Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab thiab cia siab kawg nkaus nej tseem qee lub sij hawm caij nyoog los mloog kuv tham pem dab neeg nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog li hnub no kuv yuav coj peb mus mloog ib zaj dab neeg uas txaus txaus ntshai uas yog muaj lub npe tias Nom Txos ua khawv koob tua phim nyuj vais. Mas nyob rau zaj ntawm no no ces nws kuj yog tshwm sim los tau tsis ntev pes tsawg no thiab. Yog li kuv yuav thov coj caw tag nrho ib tsoom phooj ywg ib tsoom tub ntxhais hluas mus nrog kuv mloog li ib pliag tom ntej no thiab seb zaj dab neeg no ho yuav txaus ntshai mus zoo li cas. Nom Txos nws yog ib tug neeg uas nws lub siab yeej tawv tawv thiab yeej yog ib tug neeg uas txawj txawj ua khawv koob, khawv koob mab khawv koob hmoob los mus rau khawv koob txhua yam ces yog kuj yog paub yuav luag txhua lawm thiab ntag. Ces nyob rau thaum ntawd yog kav tias muaj li ntawm ob tug me nyuam ntawd xwb. Ces nkawd ib khub niam txiv ntawd nkawd kuj yog ua ib lub me neej uas yeej sib sib hlub thiab ho kuj ho tsis muaj muaj thiab ho tsis pluag pluag, kuj nyob xwm teb xwm chaw. Tab sis nkawd tseem ho nyob rau ib lub niag me nyuam tsev uas me ais tsawv xwb. Ces thaum ntawd yog kuj yog muaj ob tug me nyuam dab laug uas yeej loj tsawv hnub nyoog li 15 16 xyoo ntawd, rau qhov tias yav thaum ub mas hu tias yog 15 16 xyoo lawm xwb ces yeej txawj txawj ua hauj lwm li lawm na, nws ho tsis thooj li peb txheej niam no. Ces yawg nyob rau lub xyoo ntawd ces yawg mus ua tau ib thaj teb nyob rau pem nram ib tug ntug dej loj. Ces tus dej ntawd mas nws kuj yog ib tug dej uas loj tsawv uas yeej ntwm si, yeej zoo ntaus ntses li na. Yog lub caij ntuj nag loj loj no ces yeej tsis hla dhau li lawm. Ces yawg thiaj li tau coj yawg ob tug dab laug uas nyob rau ib lub zos pem toj tuaj pab yawg ua liaj ua teb tau ib ntus. Dhau qhov ntawd ces yawg lub tsev los kuj me me thiab, yawg thiaj li tau coj ob tug dab laug mus nrog yawg kaw ntoo nyob rau nram yawg thaj teb lawm puag nram ub, rau qhov tias ntawm yawg thaj teb mus rau puag nram tus kwj ha nrad mas nws muaj xyoob muaj ntoo zoo zoo nkaus yiag qwv qaim luaj thoob luaj tsu. Yog li ntawd thaum lawv ob peb tug yawm yij yawm dab ntawd lawv kuj rov qab los vaj los tsev, los npaj riam txuas los mus rau tej kaw thiab taus, lawv npaj tuaj mus kaw ntoo. Hnub lawv npaj tuaj mus kaw ntoo ntawd mas peb Hmoob yav thaum ub mas kaw ntoo ces ho tsis yog xuas cav ib yam li os nyob rau peb txheej niam no es yuav siv cav kaw ntoo xwb. Thaum ub no ces peb kaw ntoo no ces peb yuav tau siv tes. Cov laus laus ces lawv twm ib txhia hu tias tom qab no ces lawv kuj ho yuav tau tej nyuag kaw hlau uas koj nyob ib tog kuv nyob ib tog rub, ces kaw li ntawd na. Ces thaum uas lawv peb yawm yij yawm dab ntawd lawv tau los mus tsev, lawv rov qab tuaj mus npaj khoom tuaj mus pw kaw ntoo nyob rau puag nram tus kwj ha dej loj nrad. Lawv kuj npaj me lauj kaub tais diav los mus rau pam li chaw puas nrog txhuv noj. Rau qhov ntawd lawv kuj npaj me vam ntaus ntses, me hneev tua ntses tuaj mus tua ntses tua qav noj, kaw xyoob kaw ntoo nyob rau nram tus kwj ha nrad thiab. Tus kwj ha ntawd mas yeej yog ib tug kwj ha uas muaj muaj ntses thiab. Ces yuav tsaus ntuj kiag xwb ces lawv yeej mus ntaus ntses tua qav los noj lawm thiab. Ces nyob rau thaum Lawv mus ntaus ntses tua qav ntawd los txog, txhua txhua hmo ces lawv kuj yog nyob yam ntsiag to xwb tsis muaj dab tsi tshwm sim. Tab sis lawv kuj mus kaw ntoo nyob tau muaj ob peb hnub ces muaj ib hmo ces lawv mus yos tua qav, tab sis ob hmo ntawd ces ob tug dab laug ho los ua ntej, ces Nom Txos ho tsis tau los txog. Nom Txos ho tseem tua ntses tas zog ces kom ob tug dab laug los mus rauv taws thiab los mus hau mov ua ntej tos. Ces Nom Txos tseem tua ntses tas zog nyob puag nram yav qab deg tuaj mus, ces ob tug dab laug ntawd nkawd los mus hau zaub hau mov, hau ntses hau qav ib yam li hais ntawd. Thaum nkawd los hau rauv taws hau ntawd ces hau siav ces nkawd ho tseem muab noj me ntsis lawm thiab no. Ces thaum nkawd muab noj tag na, ces Nom Txos ho twb tsis tau los txog no na, yog tseem tua ntses lawv qab rau pem yav nram qab deg. Ces ua cas tseem hnov ib lub niag suab quaj uas txaus ntshai pem roob tuaj no. Rhiab rhiab ib ce ces nkawd ob niag hluas xwb ces nkawd ntshai ntshai heev li na. Ces dhau qhov ntawd los ces nkawd lam nyob xwb tab sis mas yeej quaj los ze zus ze zus li lawm. Thaum quaj los ze kiag lawm lauj, ces nkawd ntshai heev lawm lauj, nkawd thiaj li tsis pom qab ua li cas. Tab sis zoo rau qhov hais tias nkawd ho muaj cov niag txiag ntoo uas lawv kaw kaw tau ntawd, rau qhov lawv yeej mus kaw tau ob peb hnub ces yeej kaw tau tej me nqaj ntoo tej niag txiag ntau ntau ua pawg ua lug lawm thiab. Ces lawv kuj yog muab cov niag txiag thiab cov nqaj ntoo ntawd coj los thaiv ua pheeb suab ua tsev pw no los mas. Lawv kuj yog mus pw rau hauv xwb thiab ua ib tej me nyuam tsev pheeb suab uas nyob rau tom tej teb ntawd ntag. Ces thaum ntawd nkawd ntshai dhau lawm, nkawd thiaj tau khiav mus nkag nyob rau lub tsev hauv. Ces thaum ntawd cua loj loj uas tus dab phim nyuj vais ntawd nws yeej yog txhob txwm los mus hem nkawd ntag, los thab nkawd. Ces nkawd ntshai dhau lauj, ces tab tom tsaus ntuj uas ib tag hmo kiag ntawd xwb. Thaum ntawd ces nkawd yeej tsis kam los noj mov li lawm thaum ntawd. Ces Nom Txos thiaj li mam ho nyem teeb los txog. Nom Txos thiaj tias, Ua li cas, cas neb ho yuav mus pw tag neb ho tsis noj hmo los yog ua li cas? Nkawd thiaj li teb rau tus yawm yij Nom Txos hais tias, Ub, puag ta wb ua hmo kawg tab sis wb noj me ntsis ces ua cas tseem muaj ib lub suab quaj nrov thiab hu nrov nrov pem roob los mus. Ces yog li nkawd thiaj li ntshai, nkawd thiaj cia li tsis kam noj mov lawm, ces nkawd noj me ntsis xwb. Ces thaum Nom Txos los txog ntawd, ces tus dab ntawd phim nyuj vais yeej tseem tsis tau tsum thiab, nws tseem quaj ncig ub ncig no tas zaj tas zog li lawm. Ces Nom Txos thiaj li hais tias, Ua li cas neb noj mov lawm los tsis tau? Ces nkawd hais tias nkawd twb noj me ntsis lawm. Ces thaum ntawd tus dab nws ua heev lauj, ua heev zuj zus tuaj mus, tsis paub hais tias cov xyoob cov ntoo nyob rau ib ncig nyob rau puab rau lawv qhov chaw pw ntawd los tau ib ncig uas pom ntawd ces yeej xa ua nrov ntoog keej cuag li ib kob nag xob nag cua uas loj heev. Ces xyoob ces ntoo ces poob pij pij poog poog tom tej ntug kwj ha ho dej ces nrov txawm pes lug xwb ntag. Ob, ntshai heev lauj. Ob tug dab laug ces yeej tsis kam tawm li lawm. Ces Nom Txos yeej nkag siab kiag hais tias yeej yuav tsum yog tus dab phim nyuj vais no lawm xwb ntag. Ces thaum ntawd Nom Txos thiaj li xav zoj, Nom Txos thiaj li xav zoj hais tias tsis tau lawm lauj, tej zaum ntshe yog nkawd tsis tau laig dab xwb. Yawg thiaj li hais kiag tau ib qho mov thiab ib qho zaub coj los laig dab tsuag tsuag tag nrho seb puas tsum. Thaum yawg laig dab tag nrho lawm los yeej tsis tsum li thiab. Tus dab phim nyuj vais na tseem ua heev tshaj qhov qub tuaj ntxiv lawm. Yog li Nom Txos thiaj li xav zoj hais tias, ua li cas yeej yog tim ib qho qhov twg lawm xwb thiab ntag. Yawg thiaj li muab kiag ib tug luam yeeb, rau qhov Nom Txos mas yeej nyiam haus luam yeeb thiab. Ces yawg thau kiag ib tug luam yeeb nyob rau hauv yawg lub hnab luam yeeb los mus haus kiag, ncho pa lub ntag, yawg ob peb nqus uas liab ploog liab ploog ntag na. Thaum ntawd ces yawg nyooj los yawg hais rau tus phim nyuj vais na tias, koj heev npaum li cas? Koj heev npaum koj poj noj tau hluav taws. Hais kiag ntawd, kuv noj tau hluav taws lawm. Ces yawg nqus kiag luam yeeb rov qab liab ploog liab ploog, ces yawg thiaj li tso pa kiag dawb paug ncho pa lug ntag. Ces thaum ntawd tus dab phim nyuj vais ntawd nws los kuj tsis tsum li thiab, nws tseem ua heev zog qhov qub tuaj lawm thiab. Ces Nom Txos xav zog, tsis tau lawm lauj tsam no. Zoo rau qhov tias Nom Txos ho txawj ib nyuag ob peb zaj khawv koob uas zoo zoo ntawd thiab no na. Ces Nom Txos thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob, uas zaj no mas yog zaj uas tham mab das xwb. Ua kiag zaj khawv koob ntawd rau teb tus phim nyuj vais ntawd los nws kuj tsis tsum thiab, nws ib nyuag ntsiag zog xwb, tib pliag zog xwb, nws rov qab ua heev npaum qub tuaj thiab. Ces Nom Txos xav zoj, tsis tau lawm thiab. Nom Txos thiaj rov qab txheev kiag zaj thib ob. Nim no hais kiag tsuag tsuag tag nrho teb npuag tus phim nyuj vais ntawd los zoo li nws kuj tawv tas zog, nws kuj tsis ua li cas. Ces Nom Txos, cas tus phim nyuj vais nyob yuav heev tag npaum li no. Yawg thiaj li rov qab txheev kiag zaj thib peb uas yeej ntev tsawv, yeej hais lawm ib pliag zog ntev loo, ces mam li tib npuag ces, ub yus, tus dab phim nyuj vais no ces quaj xa suab mas vau vos rau pem roob nto plaws roob lawm ntag. Ces txij thaum yawg ua kiag zaj khawv koob ntawd los mus, ces tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj li khiav nto plaws roob. Ces txij ntawd los mus, Nom Txos thiab ob tug dab laug nkawd thiaj li tau nyob tau pw yam kaj siab lug uas tsis muaj dab tsi yuav txaus ntshai ntxiv lawm. Ces lawv kuj tau rov qab coj los noj mov ua ke thiab mam li pw. Pw nyob rau hmo ntawd lawv kuj pw ntsiag to mus lawm ib hmo. Tag kis kaj ntug mam li sawv rov qab los, ob tug dab laug ntshai ntshai ntawd nkawd mam li tig los mus saib rau tej xyoob tej ntoo uas ib puag ncig nyob rau ntawm lawv pw ntawd, ua li cas kuj ho tsis pom ib qho twg es ho yuav lov ntsoog tag los yog lwj tag, tej pob zeb no poob pig pig pog poog, los yog tej ceg xyoob ceg ntoo mas lov tag, saib cas kuj tsis pom lov li cas thiab. Ces lawv kuj tau nyob rov qab kaw ntoo, coom kuaj hais tias lawv kaw tag cov ntoo, lawv mam ho rov qab los vaj los tsev lawm. Yog li no nyob rau zaj dab neeg Nom Txos ua khawv koob tua phim nyuj vais no, kuv ho yuav muab tham coj los tso tseg me me li no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los yog daws laug hnub laug hmo, daws txoj kev nkees. Thaum kawg no yog ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom tub ntxhais hluas, cov niam cov txiv leej twg ho nyiam raug kuv tham pem dab neeg thiab ho nyiam cog kuv cov video thiab no thov nej pab nias lub tswb los yog pab kov tij tam rau kuv thiab.